Ministériu Saúde iha programa tolu hanesan tratamentu ba ema sira ne'ebé diagnostika, promove imunizasaun ba labarik sira ne'ebé foin moris, hodi proteje husi moras tuberkuloze. Primeiru, ita iha ona programa ida bolu dehan tratamentu preventiva. Ita halo hela, ema sira ne'ebé maka diagnoza hanesan tuberkuloze, ninia membru uma-kain hotu-hotu ita tenke screening. I sira ne'ebé mak la iha sinál sintomas ita fó tratamentu preventiva. Baibain ema bolu dehan latent TB. Katak sira ne'ebé baktéria iha ona, maibé sei iha faze latente ita fó tratamentu preventiva. Nune'e sira labele dezenvolve ba TB iha futuru, ne'e prevensaun ida. I prevensaun seluk mós, ita promove hela kona-ba imunizasaun BCG para labarik sira ne'ebé foin moris presiza asesu ba iha imunizasaun BCG atu proteje sira husi moras tuberkuloze. Iha mós prevensaun seluk ne'ebé maka ami halo, kontrola infesaun ne'ebé maka iha fasilidade saúde, halo triajen ami halo iha ospitál, no mós iha fasilidade saúde sira ne'ebé mak iha OPD barak ne'e. Ami halo triajen ne'ebá para depois ema hirak ne'ebé mak ita deskonfia iha sintomas tuberkuloze, ita haketak nune'e labele akontese transmisaun ne'ebé maka akontese iha fasilidade saúde durante sira hein tratamentu ba hein ba ai-moruk iha fasilidade saúde.